Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov teb no mas fab tiag tiag lawm, ntshe yuav ua tsis tau noj li os. Nplej ces tsuab qho nyuag tu rau nram no mas yeej tau noj. Yus muab saib los mas yuav mus chim yus luaj li os, fab luaj. Qhov no yog ib zes liaj na, qhov no yog kuv zes. Tus niam tsev tuaj tho me ntsis ntug. Cov teb no cas yuav fab luaj. Nyob zoo na txhua leej txhua tus kwv tij neej tsa, los nrog kuv saib thiab pab nrog kuv nias tes rau kuv nawb. Nyuam qhuav xyaum ua xwb tsis paub ua tau zoo li cas. Hmoob toj siab ces yuav mus khwv nplej luaj lawm. Fab los fab luaj no. Puag nram no mas yog ib co liaj. Dhau ob tug ntoo nram no mus rau nrad muaj cov yim zes zoo kawg nkaus na. Cov nplej no tsis kav cov nram no muaj hnab kawg. Puag tim roob tim peb lub npam peb nyob. Taug txoj kev no mus na, mus ploj ntawm lub dawm no rau tod, ib lub zos nyob tod, thiab tuaj phab roob nram qhov tuaj rau puag pem no, cov teb nplej daj daj no sab tid, muaj ib lub zos tid thiab na. Peb Hmoob cas yuav mus npab nauj ua luaj es yuav tsis mus nyob pem toj siab, yuav tsis nyob nram nroog, yuav mus nyob toj siab. Tej no puav leej yog Hmoob kiag xwb. Peb haiv Hmoob tos tsis vam meej kiag tsis kav nws yeej zoo li no ntag. Nyob pem roob kiag xwb mas khwv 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 khwv, teb los ntau ua luaj li no, liaj los ntau ua luaj. Hmoob mas tos tsis vam meej kav zoo li no. Ib tug mas pom tsis tau ib tug ua ib yam dab tsi li mas nws npaj ua tej qhov phem nkaus xwb xwb. Hmoob tsis vam meej ces zoo li ntawd xwb. Tsis tias pom luag ua noj ces yuav tsum nrog luag xyaum ua noj, txhob ua dog ua dig ho. Liaj mas thiaj li txawv zog teb tiag tiag lawm. Yog tias ua tau liaj mas thiaj li tsis tshua nyuaj xwb, teb zoo li no es cas khaum kuv lub taub hau luaj lawm. Yog liaj no mas nyaj kuv tsis tshua txhawj teb xyov li yuav li cas thiaj tau noj. Yav tom ntej tag los yus yeej ua teb li no tiam sis mas yus ho tsis nco qab txhawj cuag nyem no ces kuv yuav txhawj luaj li. Yog tias tseem ua teb no xwb ces ntshe yuav tsis tau noj li lauj. Zes no nws tsis tau siav na. Peb Hmoob mas nyob puag pem roob no xwb, lub roob tsis kawg mas tsis lam tso tsev zog li. Luag mab sua luag nyob nram nroog xwb luag tau noj li noj, luag nyob puag tes puag taw, luag twb tsis khwv cuag yus, luag tau noj ib hnub luag tseem noj nqaij dua yus cov Hmoob thiab. Yus Hmoob mas khwv tiag tiag, khwv ua luaj los tsuas pom yog tias qhov noj xwb. Peb Hmoob mas nyob lub teb chaws twg los yeej tsuas pom khwv kiag xwb. Yus lam kheev tau nyob ib zaug li Nyab Laj thiab lwm pem yam Hmoob seb lawv tau nyob luaj li no.